Сибирский союз герой Николай Савич Степанов теребите тогугун бестылы. Герой бирды дулахтыры бүлүйлер и бүлүйдех сылы тең далаханнахтык билететтелер. 32 сыл үлелебит лискоуын коллектива сылайы герой теребит күнігер скиверігер мустан юрулахтырыхын. Гыталлар. Вот та сенитлан ойгу дубыгаларнихин Советский Союз арас мүмүктараттан унис уйур кахасыгын лэттэрэ гюрой дыгатын улбыттарам. Олар истерегер тэнчэ тогусы стюрдэн тэсэллаа камусы стэсэй бэкки күнігар Николай Степанов канагара бэл листалар улан гюрой дыгаты гэртлэрэлли бэта. Тэнчэ тогусы стогуэн бэс аллаа нагарада кахайнан бул бута. Бэлютага лис кухуга балагатчы нэхэлэгэр улэлэвэта литнигна ноту тикки хылустата гюройдарын албанатын Маннык үйетите тұралларыттан мен сүрдәін ден өребін, оны келінерге мақтанабын. Бүгін бір бәлет өгінінен герой Николай Савич атын сүгер бүлі көрдің үйіз нөмір дағыз көрдің коллективін көгілерінен тұтылы бұд геройган амыт сквер үйрілі ағыр еті болды. Бүгін мұсты бұдтыр герой Николай Савич олғыттан алтыған асып кәмдеріттен ақтан саран астылар. Оғылыры патриотическай тыңа итиге улахан сүнкен кылаттарын үхіс нөмірді ауыз қола келдерер. Келерге улу салалта тыгар республика ойур қайсыптын департаментын коллективігар әме беге жекерген атыттан итистін әғарда бітін онна мақтал бұтын білдері біт. Ауыз қола коллектива улу сапшестерін Ойур кайсты бата, тэрэтлэр барыкаттэн бэртэхэ өдөбінің оңолунна. Үйнэр чэппэдан патриотиски итіге өссэ бір үтік сир бар болла. Кэлэр кэнчэр үтчэд бігі вичаранлар бүдін өдөөх тэх бит, кэнлэр хурсун бүгіларын өт итіх тэх бит, онын тон кихілі кихі уладық тэх бит. Советскэр сөз герой Николай Степаны бүтө ата салгы үйнэр чэккэ бүтө холобыр сырдыққа ұғыяр сұлыз болын ұмайы тұруға. Александр Гоголев, Сағат Әлвинеті, Бүлі.